Ur saverez bomb ar varwarn. Chetu lezan Jeanne Bohec, ur vretonez, rezistantez oet de Londres e 1940, arz lamet e poar a daouigen hag ispecializet ba daneioù tar. D'un driwer a viz Meven 1940 e ra Charles de Gaulle i galv mil vrudet, graet e brezhoneg ivez, a vez lâret d'un dud chen derrière ur brezel a inep d'un alamaned. Mes ur vretonez zo dija a bord ur vag da vet Bro-Saoz hep bout klavet ur galv. Jeanne Bohec un annie. Ganet eo e 1919 ba Plechin un trer hag i di yaouankiz e faota deu'i donet de vout soudardez bar morlu el izad hag en doe servijet ba lech-traoz plus chetan. Siwar net che posup el mima ur plar. Eulien ora izud e Angers e l'er ma tremena i yaouankiz. Plijen ora de Jeanne ur mathématikao a lakadora ba i fen eulien studio ar un dan e se. Mech ur brezel i tonet e 1939 hag e tibaba monet de labourat chen gounit tamargant. Kavout ora ur labour ba ur vilin boultr ba Brest. Dre ur razetenov e eulia arokadenov ur brezel a brasadora ur roant e ni de robir undra pe un andral a ineb d'un alamanet. A d'ur seitek a viz meheven 1940 e tisklara petin fin nemganioù a trer bro Allemagne. Un antronoz d'un driwer neuzen e tosta de Vrest armé un alamanet. A l'air i deuer labour e chemera Jeanne ur valizen hag e tichena betet ur port. Goulen ora jet ur gabitenet ur plas ba ur vag avet monet de Vrossos. Une an a santa a chete Jeanne a bord ur vag davet Plymouth de serreur de noz. Ur soudardet a vro Allemagne e chemera Brest de Nantronoz. Arrivañ ora Jeanne e Plymouth, reskondora de Roulenau soudardet South a kaset de Londres. Laket eo ba ur familh bourrizion avet bout intron a gompagnouner. Profitant ora avet deskain sosnek. Klavet ora komz hag ur général de Gaulle. A roan di deus de vonet jet un FFL. Siwar aveti ne vet cheu a santet d'ur miriet a bar. Betech m'avait crouet ur corps des volontaires françaises et mis Calagouillan minarant Dawidjen. Donnet ora a bar Jeanne et mis Jenner minarant unan a Dawidjen, hag eolia ur stumadur soudard en ur labourat el secretourez. Mais klevet ora komz hag ur laboratouer enklar hag ur glaska penaos sevel bomb jet d'afar ar ur PMD. El mi deus labouret ba ur velin boultr hag i deus barreger yao ar ur gimier desket i pa di studio e ve kaset d'ur laboratouer se. A chete i i studiain penaos sevel bomb. Lies e tremena soudard pe tud hag ur résistance avet bout stumet. Jet ur pal bout kaset de vroral ar l'air a studiain doz ro ur résistantet. A stumet dint, jet Jeanne. Mais ne cheu da aveti. Goulen ora bout kaset de vroral avet stumain un tud ar un dachen. Elsen e ve gouniet amzir. Mais ne faotat cheu de benou braz un FFL kas miriet. Hag el ma net cheu bosup e roulena eue jet servijov secret a Vrossos. Ez e ve narret eue. No. Hag ur mare bennak ar l'air bout goulennet jet ur BCRA, ur service secret hag un FFL, ipad bleadaou a bleadaou e ve a santet. Roet ve an chur rato de i, hag eo un an roet d'ur stumerion ar ur bomb. Kaset ve jet ur pal stumain ur résistantet a vrer. Rak tresede de vout arz la meut kochti Alençon. A de i, devon neut de vrer ar l'air. A diouer i ma be kaset jet ur arnich, a diouer i ma be nullet d'ur mare deuean a gauche d'un amzir. D'or de ruillet, ne chebe na met pimplar a vroral arz la meut i pad ur brezel. Hag a-benn ar fin ima Jeanne arz la meut de nawarnigen a viz Wevrer 1900 poar a daouigen. Ar ruain ora ar un douar e daou gant an 30 kilometra da Baris hag ima ret de i distroain de vrer. Mont odora betet Paris hag e chemera un tren betet Rouen. Ba Rouen e ya betet ti i zud hag e chemera i marwarn losket baozi i rok ur brezel. A krogain ora i labour en ur vonet dortu de di un dan chetan de vout stumet. E korf diveriat ima stumet a Jeanne yat chuit davet un an aral. Bep un eve stumet joti dek dan drevras e brer a ber. I ya a didodi jeti marwarn i pad miziadou a miziadou. A chete penoz e rounia Yann ur saverez bomb ar varwarn. Hag eve uriet de i chemer per ba plan vert. Ur pal zo distrujain entowarn lineno pelgomz pe roar l'erio e l'er m'ave botet yulmen avait laka diez un alamonet i rok un dilestradek. Karget de Jeanne de Dahain un enwarn etre Dinan a Kichtriber. I gemera per en un doare espersonnel e tarvadenov a bep seurt ar entowarn. I un an ie e laka de Dahain un enwarn ital tigar Roc Saint-André bar Morbihan. I pad mare un dilestradek ima Jeanne jet maki San Marcel. Jete e kodat chemenadenov avet reus a oa armao pe tud ars lamet. Donnet ora de ben a vonet chuit a emgant San Marcel hag eia de Chemper. E Chemper e Chendelraj et ur labour kodain betech a ru un amerikanet d'un air avizest min na brand poar a daouigen. A chete penoz e achua ur brezel aveit Jeanne Boek. Ar l'air ur brezel eve ret de i medalen ur légion a enor, ur ur mérite, krouez ur brezel a medalen ur résistance. Krogen ora en dro jet ur studio mathématique hag e ta de vout kelenourez ar ur mathématikov ban driwervet arrondissement ba Paris. A deide de vout e elmer un driwervet arrondissement etre 1915 a tri a 1903 a poar ugen. Chete bué Jeanne Boek, ur vretonez hag i doe gret dibabo divoutin de vat, i pa d'unan hag ur prentador moderne diesan.